Gagal pemirsa, gagal. Andy kecepatan. Tadi relatif kenceng doi dia doi relatif segitu tuh. Dia padahal bukannya dia salah itu bisa jalan orang. Belum nggak belain lo kayaknya enggak. Tadi ya Latif ngebut dia lawan Bang Rijal dia. Sekali lagi. Ya, sekali lagi. Disantain lo. Kan berasa kan gedung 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 Ini stereo nih. Hah? Ini ke stereo. Ada Bang Rijal deh, Bang Rijal. Bang Rijal deh. Ayo sama guru, sama guru, sama guru, sama guru. Kalau dia salah itu.